Yé, Nyoman, yé, Bli Ngah. Masang pagahan, Man? Masang pagahan, né kadang nah nyak musim ujan cara jani to. Yo, luung, né pasti idup yén gamal masang ujan kéné. Né kadang ada gamal gitu. Né mumpung sing ada kegiatan né masih né to. Nah, opin. Oh, nah. Idup mesuang peluh. Tuh, Man. Oh, baik untuk kesehatan model. Mesuang peluh tuh. Tuh, ini jakti mana? Tinggal sajan gedé ini tuh. Oh. Pidan ada lah. Antas-antasang biayain panak kuliah. Tuh. Sing taén undangan, Man, anu ngaturang ayah gén. Nah, taén to kapah-kapah kalau masih seru jani to nah. Mumpung yén ada yadnya kéto mara. Gitu. Nah, jani sambil anu raga sambil magarapan kéné nah paling melah magending. Oh, magending to. Nah, hiburan di désa nak mula mondoan magagurit kénten, kakawin kénten. Nyampunang kawin. Tukang kawin dados nak kita yén demen kakawin gitu. Aduh. Gitu. Nah, kira coba anu raga lan. Lan magending. Suang peluh gitu. Oh. Nu ya. Ingat. Pertama kan napas malu gitu. Titiang jatma pedusunan. Ida dané para pamiarsa sareng sami. To puniki raris titiang nguningayang amatra parindik tiangé nak tiang wantah wiakti to. Jatma padusunan, jatma uli désa tiang. Tan madué geginan pasti. Duaning tiang wantah anak padusunan, duh, makrana wiakti tiang anaké mula saja sing ja ngelah antuk tiang. Geginan, gegaén pamekas ané kapastikayang. Sadina dina ngrisakin tebung. Ané mula saja pepes punika laksanayang tiang, sabilang wai sing ja ada lén duaning puniki kadang ya wénten tetamian, minakadi ulih anak lingsir ring teba tiangé nika mawanan marerisak, mabersih tiang asapunika ring teba. Titiang dados petani kebun. Ulih sangkaning mula dadi kewajiban tiangé, to nyaga miara kadi tetamian anak lingsir, to makrana jani rumasat ketah kabaos dadi petani kebun tiang. Mangkin pasang pagehan. Apang ngrumasat ada anggon wewates wewidangan teba, nah to makrana jani kadang ya mumpung musim ujan. To tiang lantas niki sareng kekalih puniki masang antuk tiang pagehan pang nyak rait. Memula jati apang ada antos riwekan. Di sajeroning anggen titiang magehing watese puniki sing ada lenan. Nah, wenten puniki waluya kadi gamal, jati naler to wenten. Pang ya ada lantas antos-antosang manian di kaget wenten pianak, cucu to asapunika. Aduh. Magarapan sambil magending, nah. Gigisan lah. Rasa kenyel, gitu dah. Jadi asun pun ngos-ngosan. Aduh. Ngangsur. Mabebek gedenan tapi wastan mah. Ngangseh, ngangseh. Ngangsehin gitu. Béh, sada kéné bén gulam rupa. Yang sayu sing teka-teka nang botakilan. Aja. Aduh. Nah, nyemak roko lo nah. Oh, jalan, jalan. Aduh, gulem-gulem kéné, pang lebih hangat, ngebul. Ngebul. Gitu. Capek.